Prezantman, Madam Panchouji Nanira, lamama de Gangeshwari Babooram, ki malerezman mo zanfan pa avek mwa azordi. E sa sifi ki li finn desede dan bann moman bien trazik, ki depi ler mwa, mo pe gagn konpran, se pa li inn ale, li pa'nn ale, ou meyer kolem. Seki mo kapav dir ou ki mo zanfan ti bel e bien kone ki mo pou al travay deor. Li ti enn zanfan an bonn sante, li pa ti ena okenn problem. E zame dan okenn moman de so lavi ki mo pe get li, depi ki mo divorse ek so papa depi lan 2013, mo zanfan inn koz sipa ladrog, sipa li inn koz swisid, zame. Li enn zanfan fit, li full of life, li bien relizie. Dayer, par so bann foto, par boukou kiksoz dan lekol, zot pou kone. Li bien kontan lexersis e li join karate, li fer enn mwa, trwa semenn de sela, mo'nn met li dan lekol karate. Seki inn arive depi lindi pase, depi zedi, mo kapav dir ou, depi zedi, mekredi le 13 zin, Odou ti pe deza pe gagn somens depi le 9, li ti paret bien feb, bien anemi. Mo'nn vinn dir li zedi, Betty, mo pou amenn twa lopital, bizin mo krwar met serom ar twa, to pa bien. Li dir mwa, non ma, period sa, kan period pou vini, mo pou bien. Me mwa, mo pa ti pe trouv sa, mo ti pe trouv li vreman bien anemi. Mo'nn demann bann la, Odou inn manze, zot dir mwa, non, Odou pa'nn manze, be li'nn bwar enn zi, e li'nn pran enn androuz ki so anti inn donn li, e li pe dormi. Lamem ki mo'nn fini trap mo zanfan, kan mo'nn kone samdi pase, ki la, dokter pe dir ki zot inn gagn bann kiksoz ki pe soupsone zot finn donn li bann konprime, mo lespri inn koumans travay, zame Odou bwar zi amann, e zame li bwar androuz. E li pa dormi sa bann ler la, li. Inposib. Fode dokter inn dir mwa ki mo lespri pe travay. Tou sa zour la, mo'nn panse ki li anemi. Pran so tifi, inn al lopital, inn admet so tifi dan lopital, san mo pa kone ki fer. Mwa, mo ti lakaz enn zourne ek Odou, mo'nn swiv li de pre, mo'nn fer konpres ar li, ti pe gagn lafiev, e mo'nn get li de pre, li pe gagn somens. Samdi si, mo ti lakaz demi zourne, mo'nn dir bien ki al ses to zanfan lopital, pa les to zanfan lopital. Me zedi swar, li ti gagn gran diskision ar mwa, sa ki pe fatig mo latet, li ti dir mwa, mo pa dakor to reste, ni twa, ni to zanfan. E zedi lazourne, mo pa ti la, mo ti laeropor, mo ti al kolekte enn koli. Lermem ki li'nn donn mo zanfan zi pou bwar, li'nn donn mo zanfan androuz. Mo pa ti fatig mo latet ek sa zi la ek androuz la. Fode dokter Pamplemousse, samdi pase, inn dir mwa ki mo zanfan inn finn overdose par konprime. Lerla ki mo al fer mo lespri travay, ki'nn finn arive. Dimans gramatin, li'nn leve bien, Adeshi. Samdi, mo'nn get li, li'nn manze ek mo lame, inn bwar dile Nestum. Dimans gramatin, mo'nn amenn li leson kot so profeser ki apel, mo'nn amenn so frer ki apel, parski momem mo ti pe get zot, mo ti pe pey leson pou zot, swit ki li'nn gagn problem ek so mari, e zot lor proze divors, li'nn pran so de zanfan, li'nn vinn reste dan lakaz la. E Adeshi ti kot so papa depi le 29 avril lan 2018, li'nn join mwa le 19 me lan 2018, e mwa, mo'nn al res dan lakaz la depi le 1er me. So bann zanfan pa ti laba, so bann zanfan apre ki'nn vinn reste. Korek? Ler nou'nn ale, so profeser, deza enn direkter lasosiasion anti-drog, li'nn desann, li'nn vinn get mwa 9 er, li'nn dir mwa, Neha, mo pa pe trouv Odou bien. Eski to pe kone ki li pe gagn? Mo dir, mo pa kone, misie Veda, seki mo pe konpran, Odou petet anemi. Me Odou pe persiste pa ale al lopital. Li pe koze, li pe manze, li pe feed zis dile serom, zis dile Nestum ek mo lame, me selman Odou pa pe manz diri kari kouma li abitie manze, e so lerin pa pe asize. Kan pe demann li, ma, mo feb, ma, mo gagn period, mo feb. Mo'nn amenn li lamer dimans dernie, sete mo panse le 16 swa le 17 zin, li pe zis asize, li pa'nn naze, bann lot de zanfan la inn naze. Ti gagn diskision ar mwa, li'nn demann mwa eskiz pou lamer, li'nn dir mwa, mo pou dakor pou get to zanfan, me bliye tou seki inn arive, se enn monte kou de mo bann fami, ki bann la inn dir mwa, dir twa ale. Ki rezon pa kone, parski depi le 1er me, mwa ki ti arasion dan lakaz la, mwa ki okip tou, to mama bien respe mwa, Nani bien kontan mwa. Mo pa gagn konpran kouma ki'nn arive depi ler. Fodre dokter inn dir mwa lopital Pamplemousse ki mo zanfan inn overdose par drug, lerla ki mo pe al konpran ki touletan ti pe montre bann sign ki li enn zanfan ki li pran ladrog. Li touletan fer kouma fol, li asiz asize, li kapav pe manze, li pran pla, li kraze, li pran ver, li kraze. Ler mo dir, to tifi abitie gagn bann kriz, li dir, to pa kone so papa inn CID, so papa ti droge. Petet kapav get so papa fer bann move manier, li fer bann move manier li si. Me zame devan mwa piti la inn fime, inn bwar kiksoz. Mo pa'nn gete, mo pa kapav dir, zame mo'nn trouve. Me selman mo'nn gete, li gele kouma zanfan, li'nn deza mars touni devan mwa, e li'nn deza dir mwa, "Anti, ou gete enn zour mo pou pran Odou, mo pou al lwin." E sa so frer sa, Odou kontan li, be kifer li bizin pran li al lwin? Korek? Ler lindi, dimans nou'nn al lamer, nou'nn retourne, mo'nn remark enn konportman bien bizar ek mo tifi. Li ti pe al begne dan saldebin. Pa kone ki kriz inn pran li, li'nn vini, zame li zoure, li'nn trap li, li'nn bat li bien, e li'nn zoure, e sa mo'nn trouv sa bien drol. Mo'nn dir, "Odou, pa to manier sa, to pe frekant, to pe vinn kouma." Zot inn al begne toulede ansam. Lindi gramatin, mo ti ena pou al Flacq. Mo'nn donn li dile Nestum ek mo lame, li'nn koz ar mwa bien. Li'nn dir, "Mama, mo pa pe kapav al lekol, kouma mo period fini, mo pou al lekol." Dakor. Ti lakaz, ti ena so granmer lakaz, ek so granmer so ser lakaz. Zis ki'nn al lekol. Kan mo'nn sone 11h30, bannla dir mwa, Odou inn manz enn ti bout lamous, inn al dormi. Odou pa le manze, pa le pran so lunch. Bien bizar, kouma nou dir dan nou, mo leker andan mwa pe dir ena kiksoz bien pa bon, me mo pa pe soupsonn nanye, dan mo lespri pa pe vini ki kikenn pe dop mo zanfan. Parski mo pa pe kone ki zot kapav ena enn leker parey. Ler mo'nn vinn lakaz 2h30, Odou inn leve, inn vinn koz ar mwa, inn dir mwa, "Ma, mo fin boukou." Mo'nn al prepar diri, ti ena kari legim ek mo lame, mo'nn sofe, mo'nn donn li. Li'nn manz zis kat kouyer manze, li'nn vinn asize, li'nn vinn koz ar so anti. Li dir, "Mama, mo'nn anvi koz enn zafer, anti pa pe koz ar mwa. Abi koz ar mwa bien. Mo pa'nn fer personn nanye, ma, mo lasante pa bien, me demann anti kifer pa pe koz ar mwa." So mari inn sone 3h30 depi 4h30. Mo pa pe dir lor okenn zafer dout. Ena enn video ki'nn finn rekorde lor so portab Huawei kouler ble, kot so mari inn sone, misie dir, "Retourn mwa mo zanfan, to kone mo zanfan pa bien, mo bizin get mo zanfan de pre." Swit, 6er inn gagn so bann atak depi 8er, li'nn fer kouma droge net, li'nn larg lame lor mwa, li'nn krase tou lor mwa, e li'nn dir, "Mo'nn vinn pran Odou, mo pou pran Odou, mo pou ale." 9h30, mo'nn dir, "Odou, to manz diri, mama pou manze." "Non, mama, mo pa manze, mo bwar dile ek to lame." Li'nn bwar dernie dile ek mo lame. 11er, mo pe met li dan lili pou mo dormi, mo piti inn fini gagn fits, labous pe traver, lame lipie pe traver. Depi sa, samem mo kapav dir zot, kan inn admet li dan lopital, ti pran li, ti al ditou. Lopital ditou, mo'nn telefonn so papa a haute voix, mo'nn dir li, "To zanfan pe mor. To mank boukou lafeksion pou to zanfan, parski depi to'nn divorse, mo pe get to zanfan, e nou pena lakaz, nou pe trene. Vinn lopital, vinn get to zanfan." Zot inn finn met enn serom. Dokter medikal ditou dir mwa koumsa ou zanfan pe pas dan enn severe trauma. Gynae pe dir mwa se enn hormonal debalance. Be madam, ki ou pou fer? Pou admet li? Lerla so papa dir mwa, "Non, pa admet li lopital laba, mo pou pran Odou so sarz." So papa inn signe, inn pran Odou so sarz, inn met dan Odou loto, ti ena so ser, ti ena, inn desann Rose Belle pou amenn Odou lakaz, so papa res Union Park. Mwa, mo'nn fini soupsone, mo zanfan bizin ena kiksoz pa normal, me mo pe zis soupson, mo pena prev. Mo'nn al lakaz, mo'nn koumans ramas mo bann zafer 2er dimatin kouma enn fam fol. Mo dir mo pa pou res laba, parski zedi pase, li'nn dir li pa le trouv mwa ek mo zanfan. E zame mo zanfan inn malad, ni dan lekol, ni dan lakaz so papa, ni ar mwa pandan 5 an. Li fit, li konn sante, li konn desine, li fit, li ti anvi vinn otes de ler. E li kontan so lapo boukou. Zame li kapav fer ale. Ler nou'nn rant lopital, so papa dir mwa li gagn deziem fits lor sime. Mo'nn rant lopital Rose Belle. Ek tou mo koler ki mo ena, dokter dir mwa mo zanfan inn siside, mo'nn menas dokter la, mo dir li non. Mo konn mo Odou, mwa pou pran par. Mo Odou kontan life, li pa kapav siside, li kontan so mama boukou li. Dokter dir mwa nou pe fer enn lavman, nou pe gagn bann sibstans kot nou pe soupsone sa zanfan la ena konprime tro boukou, overdose inn donn li. Ti fini ariv mardi gramatin. Dakor, ti 3h30 dimatin. Lerla zot inn met li lor Valium, zot inn met li lor serom ek so dokter medikal inn met li lor lasonn. Mardi, avek bann avi dokter, li'nn finn gagn fits, petet kapav enn 8 a 9 kout. Nou pa'nn al lopital parski mo pa pe kapav get li mwa. Mo'nn al laba, lakaz Petite Rivière, san mo diskit ar dimoun, so mama inn plore boukou ar mwa, inn dir mwa, "Neha, pa pran step brit." Mo dir, "Ma, mo pe ale. Enn sel zafer mo kapav dir ou, ek tou mo lame, si mo'nn dimann ou, mo'nn fer ou ditor, ou eskiz mwa." Be dokter lopital pe dir, zot inn donn mo zanfan konprime, mo pa pe lev ledwa lor personn, mo pe ale. Mo'nn depans plis ki 27 000 pase dan lakaz la. Ou ti finn demann mwa 7000 roupi, me si mo'nn fer erer, eskiz mwa. Me mwa, nou pe zwe avek lavi ek lamor. Mo pa konn nanye. Mo vinn res kot mo papa. Mo pe galoupe lopital, mekredi, mo zanfan ti bien. Mekredi gramatin, so papa inn al get li, inn donn li dile, li ti bien. Mekredi tanto, li dir, "Fer mama vinn get mwa." Mo al get li lopital, ti ena mwa, mo fianse, Misie Dixon, mo tifi Anjali Babouram, so frer, so papa. Li dir, "Mama, mo anvi manz diri lalo, mo bien. Tir mwa de lopital, mo bien." Li ti zis lor lasonn, li pa ti ena ni drip, ni linn fer fits. Mekredi swar, dokter dir mwa koumsa, "Nou pe bizin met tou zanfan lor oksizenn, parski linn refer enn fits tro for." Mo latet inn koumans fatige enormeman, parski la, zanfan pa pe bien, deteryore apartir mekredi swar. Zedi gramatin, so papa inn al get li, linn kabos so lame, lipie. Li dir koumsa, "Pa ki mo'nn gagn, pa. Pa, mo mor, pa." Zedi, dokter koz ar mwa, dir mwa, "Madam Panchina, bizin avoy zanfan Beau Bassin. Zanfan pe tro fer fits." Mo dir, "Mo aksepte avoy li Beau Bassin pou fer tes latet." Zedi, mo al get li. Li zour so papa gro gro betiz devan mwa. Li dir so papa, "Mo pe pey pese pa, zame to'nn kontan mwa, zame to'nn donn mwa lamour. Mwa ek mama inn trene pa, mo pe pey pese." Depi sa, Audrey fer fits inn ale, vandredi, zot telefonn nou. Zot met li dan Pamplemousses ICU. Vandredi, mo'nn al get li, li ti inkonsian. Samdi, mo'nn al get li, mo'nn res ar li, li'nn gagn konesans. Apre, li inkonsian, li rant dan laparey, mo pa konn nanye. Lindi dan laparey, dimans dan laparey, mardi dan laparey, mekredi gramatin, li fini mor li. Personn pa'nn dir mwa li mor. So papa inn vini ases lekor. E mwa, mo fer lapriyer isi, lindi, mardi, mekredi, san mo dormi, san nanye. Pou Audrey come back. Si Audrey ti fer aksidan, mo konpran. Si Audrey ti siside, mo konpran, mo zanfan siside, mo zanfan inn touye. Mwa pou regagn li, mwa. Mwa pou regagn li, mo kont sa seki amenn ladrog, mo kont zot. Aret sa la, mo piti pa pou retourne. Al get so foto, li enn poupet. Li enn poupet sa, li la, li pa merit sa, li. Mo soupsone, bizin trap so mama, al dimann zot ki zot donn mo zanfan. So papa enn CID, mo ti fini dir li bien yer gramatin, parski kaporal telefone ke so papa inn rant laba, inn dir nou bien al donn enn deklarasion Latour Koenig. Mo kapav, mo malad, mo pe plore, me mo latet lor mo zepol parski mo anvi trouve. Si kaporal inn dir al donn enn reket, al donn enn lanket Latour Koenig, li pa kapav sanz so desizion, dir vinn Rose Belle, parski mo piti ti malad dan Petite Rivière, li. Korek? Ler mwa ek mo bofrer ek mo papa nou asiz dan vann pou ale, mo mari nek telefonn mwa, dir mwa koumsa, "Desann stasion Rose Belle." Mo dir li, "Non, sann. Bizin enn foul play par la. Twa, al fer to demars pou fer letopsi. Letopsi pa fer Rose Belle, pa fer lopital Pamplemousses. Mo ase intelizan pou kone kifer pa'nn fer li lopital Pamplemousses, pe vinn fer Victoria." E lopital Rose Belle pa ti le donn so rapor. Li, koumansman, li'nn dir konprime, apre zot dir enn lot koze, apre pe vinn drugs. Li pa le donn rapor, kifer to pa le donn rapor? To dir al met zanfan dan ICU san to donn rapor? E twa, to enn kaporal, to pe kone ki pe arive, to dir vinn Latour Koenig, kan to al kone ki CID travay Latour Koenig, zot dir mwa vinn Rose Belle. Why? Mo zanfan inn malad laba, li avan. Lerla kan papa la pe desann, inn malad dan Rose Belle. Bizin investigate. Kan mo'nn rant dan santral CID ek mo papa, bann-la inn dir mwa, "Ou dan lapenn, madam, al fer lanterman, apre ou vini latet fre, ou rakont nou ki'nn arive, nou bizin gagn limier." Parski zanfan, mo'nn koze ek so kamarad dan lekol, zame li ti koz sintetik, zame li koz ladrog, Audrey telman kontan so lapo, telman kontan so bote, li ti anvi vinn otes. Si mwa, mo'nn fer enn face pack, ma, mo osi mo pou mete. Si li trouv seve blan dan mo latet, li trouv mo lizie serne, ma, mo pa kontan to res koumsa. Be sa zanfan la kone ki apel ladrog, li pa kapav pran. Mo bizin trouv enn limier pou sa. Kouma mwa, mo'nn perdi mo zanfan zordi, boukou zanfan pe rant dan bann zafer la. Li pa fasil sa. Pou enn bote, enn poupet koumsa mor. Pou so frer, zordi inn pran diplom dan lekol, li al bril so ser yer. So frer pa pe plore. Pe zis dir, "Ma, kifer to'nn amenn li, ma? Dimoun inn touy li, ma." Mo pa dakor avek sa. Mo pa dakor, mo bizin limier pou sa. Nou bizin aret sa la mem. Sinon, o nivo lapolis, ki bann la? O nivo lapolis, mo donn mo lanket pandan 4 er-d-tan avek enn polis WC, savedir enn PWC. Li dir, mo donn tou mo rapor kouma mo'nn koz ar ou, bien bel e bien, pwin pou pwin. Korek? Zame mo ti pou sipoz personn, mwa. Si gramatin, samdi gramatin, mo fianse pa dir mwa ki dir, bann la inn donn li overdose drug. Kouma inn konn sa so ser, se infirmie lopital Rose Belle inn dir li kamarad ar li, to ser bann la inn donn li overdose drug. Lerla li met sa dan dipsenn so zorey mo fianse, mo fianse inn kalme mwa, inn dir mwa, li kone mo ena bien koler. Mo pa pou kapav fer koler ek personn so zanfan, mo bizin zis lalimier, parski mo fer koler, mo pou gagn mo poupet mwa. Mo poupet inn fini ale li. Li fini mor. Me bizin aret sa bann kouyonadri la. Ti deza montre mwa de trwa sign, kan mo koz ar li, parski mwa, mo ti pe pey so leson, swit ki li'nn kit so papa depi le 21 me, li'nn vinn res kot so mama a Petite Rivière, so papa res Latour Koenig, non, Pointe aux Sables. Li'nn dir mwa, "Anti, mo anvi lir, mo anvi arive." Mo dir li, "Mo ena kas. Mo kapav pey to leson." Mo'nn met zot dan leson karate, ou kapav gete mo zanfan so kimono ankor nef, mo'nn aste kimono pou so frer, pou li. Mo'nn dir zot, mo met zot dan leson karate pou zot pa rant dan bann move simin. Zot kontan desine, zot kontan sante, Odou konn sante, Toto konn franse, sakenn partaze, fer zot letid. Anti pa pou la, me Anti pou fourni zot tou kas. Tou seki zot bizin, mo pou donn zot. Samem tou mo kapav dir zot, li inpitwayab. Pou ou, se bel e bien ki ou zanfan inn droge. Zot finn donn li. Zot finn donn li ek zot konsians.